umuntu amasa sinzi ngene no bivuga mbuze uko no bivuga kuko support ampa kuva ntangura kuririmba kandi umuntu arigera yima kiretse mama ya buwanje yama ku mavi ansengera imisi yose ariko hari abantu benshi bibaza ku muri mu rukundo ubyo bimeze gute ivyo kuvaho babitubarije ga yemwe haheze imyaka ngira ngo ishigo mikwiri 3 yaba turi mu rukundo mariage yaramaze kuba uravyumvira none twigana biri no muri mugambi no jeni baza ko namba hari ikintu coba sinobivugira imbere ya kamera kuko iyaba ico kintu cari gihari. Salut guys, mumeze neza murakomeye, j'espère ko mumeze neza muguwe neza mushima Imana nkuko natwe dushima Imana. Ni Gloria Munezero kuri micro ya BITV, ndi kumwe n'abandi bantu, ndi kumwe na Rich kuri iZoom, ndi kumwe na Sandrine Nduwimana umuririmbyi akaba ari n'umukinyi w'amafilm ngaha mu Burundi, akaba adasanzwe aba ngaha mu gihugu c'u Burundi, akaba asanzwe aba mu gihugu ca Canada. Donc twamusanze ahasanzwe akorera ibikorwa ngaha mu Burundi, twashaka tumusabe aturamutse yidondore n'abatwumviriza nibaza ko ari irya mbere tumwakiriye no kuri iZoom nibaza ko ari uko nyene ego yidondora abamwumviriza mu majambo make hama na Rich aramutse abandi. Ndabaramukije abariko baradukwirikirana mwese amahoro y'Imana bane namwe. Amen. Ego. Amananje ku yindi micro ni Rich Kag da entertainer kuva kuri iZoom. Ariko no munsi turi kumwe n'umusista ngaha kugira ngo dushobore kubaha ikintu kimeze neza. Ego. Sandi ni sawa umeze neza. Sawa ndashima Imana. Turakubona fresher ni nyinshi uratese. Gerageza. Wowe bushoboye bw'Ibujumbura ntaco bukugirako. Ntaco bungira bona akakamaze gukanya ngo mama nagora ni wona. Okay, uri ngaha mu Burundi aho dusanzwe tuzi ko atari usanzwe uba mbega woba waje ryari woba waje mu biki? Jewe ndamaze hafi ukwezi naraje mu gihugu muri Afrika mu bisanzwe ndaje muri Afrika naraje shikira kwanza Dubai ndahamara imisi 2-3 hama canja Tanzania Dubai narige gutembera hama kurya amafaranga y'ama diaspora suko hama nyene nza kuja muri Tanzania naringiye gukorana hari indirimbo nari narakoze na Bahati Bukuku umuririmbyi wa gospel muri Tanzania iyo ndirimbo rero hari haize igihe tuyikoze mugabo hari ama image yari ibuze so naringiye tumarira ama image iyo ndirimbo ni indirimbo milele ubiri kuri YouTube hariho benshi batarayibona ndabizi kuri channel yanje ya Sandrine Nduwimana. Ego ego nibaza yuko umuntu yoba ari karamubona ngaha avuga gutyo womengana umuntu asanzwe Sandi n'umuntu akurikirana n'abantu 95 birenga kuri YouTube akaba yarakoranye n'umustar umuntu abantu bakurikirana cyane ibintu vya gospel ngira baramuzi Bahati Bukuku asanzwe ari umustar gose mbega kugira ngo mushobore gukorana byakenze gute mfitanye ubushuti nyabati wamushikiriye gute? Bwa mbere na mbere jewe nakuze Bahati Bukuku numva indirimbo ziwe mu mademire ndibaza 10 uko niho indirimbo album yiwe ya mbere umenga ya sinibaza ko ari ya mbere indirimbo ziwe hit indirimbo ziwe zagiye kuri hit yari mu 2010 2011 2009 uko sinibuka neza nyene naramufana kandi abantu nyene urabona umuntu agikura nyene sanga abyibusha ari kibaje yo kurya yarabyibusha bakavuga ngo turasa rero nangura kumufana uko ndamufana nyene narifise indoto nanje nzi ko umuririmbye ko naribye muri Sunday school ndaja muri korale muganka nkumva ko hazogira igihe nanje nkora byiwanje hama rero nyene maze nanje kubijamwo nta wundi natanguye kurondera atariwe umva nabikujemo niwe muntu wa mbere mukoranye featuring niwe wa mbere oya so wa mbere naragiye urumva mu mwaka uheze hari l'année passée ngiye muri Tanzania nakoranye na babiri hariho twakoranye twa Marita Mwaipaja wewe kubera video yari play yaramaze gusohoka muri ibyo muri 2000 nyene muri mwaka uheze mugabo Bahati Bukuku byaragoranye ntiyashoti isohoka mugabo ari mu ba mbere twatangoranye. Bahati Bukuku none kumwegera byarakoroheye ko ari umuntu azimvye waramurishe byagenze gute? Urabona nyene
utaramenyekana nyene nari nkiri umuntu muto sinari bwandika izina aba mu Burundi canke hehe byaragoranye nyene hari ukuntu wandika nyene bakikawushora bizi ntibishure mugabo maze hari ukuntu umuntu akabona kuri sérieuse hari abandika kubera derangement gusa ashobora kuba yiyumvira ivyo mugabo harageze aho ubona ko ndi sérieuse hama ngiye muri Tanzania vraiment aranyakira neza muri eglise yiwe turaririmba mbere jewe kuko nari umufana wiwe ntanguye kuririmba naciye ndirimba indirimbo yiwe yitwa Ninyakati za mwisho ndayigira cover ico kandi cyaratumye ari umuntu kweri yarankunze yarankurikirana cover yawe iriko kuri YouTube kaba indirimbo bati kuko narahinduye wewe urumva yavuze Tanzania tumombe Mungu mana ibiwe yaririmbye ibintu bya sida ico gihe muri ibyo je rero hari mu bihe bya corona ndahindura ndirimba bya corona so maze kuji wiwe aranyakira muri eglise yiwe indirimbo mbere turayiririmbana turi kumwe biraryoha muri eglise yiwe basi chatumenya nuko ubu subiyeyo ntibyagoranye numva ko twari dufite deja dufitaniye donc twashaka kukubaza uwo mumaze igihe kingana gute uba muri Canada imyaka 10 imyaka 10 uba hariya wagiye ufite imyaka ingahe sinibuka nagiye ufite imyaka ingahe mwana nagiye 2012 mu kwa kabiri niho nakujije 12 ans none bigenda gute kugira ngo abandi bantu iyo bagiye hariya baragerageza bakabaho ubuzima bwa hariya kweri kuguma ushaka kwiyatasha n'u Burundi uguma ufise ibintu uza gukorera ngaha mu Burundi ni kubera iki Jeni baza ko muhira hamari muhira n'ukuri abavyeyi babo baba ngaha oya bari hariya famille yose iri hariya mugabo muhira igihugu c'amavuko kibari igihugu c'amavuko niba wahavuye uri muto nkuko iki kintu ufise ngaha mu Burundi cyo gutuma umugaruka bonga mu Burundi ndafise nyene amafamiye nyene ba oncle abashangazi abakuze kuzine je gituma ngaruka ngaha sishaka guteza ibindi bihugu imbere shaka icari cyo cyose gikorerwe mu gihugu canje ari projet y'amazu ari projet y'ibiki personnellement ari ibintu by'umuziki nibi byose shaka ndabikorera mu gihugu cyo ni decision nifatiye je nyene ku bwanje okay donc ni decision wafashe yo kubanga mu Burundi rero apa y'ukuri umuririmbye turakubona mu mafilme atandukanye hariho ibanga ry'umutima ni ibanga ry'umutima ni filme wakinye utangura uri muri Canada hanyuma ukabandanya ngaha mu Burundi vy'umusheri wahaye amahera ibiki bijyanye byose donc nashaka ndakubaze est-ce que office abantu mukorana hariya bakongera bagakorera mu Burundi kuko na image amwe atera hariya cyangwa ni montage ni biki bon ntabwo yari montage nyene hariya sabantu dukorana mugabo yo shaka tuvuga ati hariho filme dushaka ko yotangurira aha turabikora n'utaba atabimenyero amwereka ukamubwira ati fati playini ufati ni umudirector ni werere byose cha tubirunga ikintu bikorerwa ino tugahariya turabifata gusa mugabo kacha tubirunga donc mufitani imibano nyabaki ngahanye n'abantu bo muri industry y'umuziki wa gospel canke abo mu movie Jenny bazakara umubano mwiza nta umubano mwiza tujiste Happy River muturayaga twese Happy River mupana iki Happy River ni umuntu dukorana Happy River ni umuntu amasa sinzi ngene no bivuga mbuze uko no bivuga kuko support ampa kuva ntangura kuririmba ntandi umuntu arigera yima kiretse mama ya bwiwanje yama ku mavi ansengera imisi yose ariko hari abantu benshi bibaza ku muri mu rukundo ubyo bimeze gute ivyo huvaho babitubarije ga yemwe haheze imyaka ngira ngo ishigo mikwiri 3 yaba turi mu rukundo mariage yaramaze kuba uravyumvira none kandi biri no muri mugambi Jenny baza ko namba hari ikintu coba sinobivugira imbere ya kamera kuko iyaba ico kintu cari gihari deja haheze nka 3 ans mariage bayarabaye ntabwo twovyicare gukorera namba rero kizoza reka tukirindire twese dutekanye erega birashoboka yuko iyo mariage bitaragera kuba kuko urumva muri a distance akabanza kurondera ndati kugira ngo mushobore ko abasange iyo muri ndati
kugira ngo amo ha distance iragoye. reka turindire tuzobona ibikurikira kuko dushobora kubipresenta ukaca usanga nibyo byo gukorana n'ibiki byose birapfuye. So ibizoba Imana izoba yabiteguye. Ndafise ikindi kibazo ngomba kukubaza. Ukora ibintu byinshi harimo urafise na studio ya recording gufasha abantu kuririmba, ariko maze kumva umenga cyane wibanda ku bantu baririmba gospel gusa. Uba ari kubera ko ufite urukundo gospel gusa, mbega uravangura iyindi miziki bavuga ngo ni profane cyangwa yita imiziki y'isi ntikwereka nta nimwe wumviriza? Ntabwo mvangura profane. Jewe nkigira nkicinjira mu muziki nabona umenga bajya si byiza byo baririmba canke, ariko jewe naratahuye. Utaratahura niwe wenyine. Twese Imana yaduhaye impano zitandukanye, ntabwo nofata ngo nka kritika ngo uririmba profane ije niyo mpano. Impano Imana yamuhaye. Je vraiment ntabwo ndabakritika. Bajya aba profane n'abanyamuziki niyo mpano bahawe, natwe aba gospel turabanyamuziki twese, kandi en fait bajya nibwo butumwa bwabo batanga, natwe dufite ubutumwa bwacu dushikiriza. None urashobora kubafasha kubera ngaha muri ntuzenye baravuga bati umuntu wese afise impano aze yiyandikishe, murashobora kumufasha. Studio ngaha irashobora gufasha undi muntu aririmba indirimbo zitari za gospel. Muri Let the Star Shine ni yafashe decision ko ari gospel, ni gospel muga tuvuga ko tutinuba aba profane. Mu profane afise ingabire nawe afise impano, ndafise aho no murungika. Donc urafitaniye partenariat n'abandi bantu bakora mu yandi ma studio ushaka. Bisigura yuko umuntu yoba afise iyo mpano akaba ashaka kukwitura, arashobora kukwitura ataririmba gospel. Jewe arashaka kunyitura, mugabo nawe nyene urazi profane irarutana. Hari abaririmba ibitera soni, indirimbo yawe barayumviriza bakumva kweri, kubera nabwo nyene rega n'ubutumwa bushatse gutanga mu bantu, bakumva kweri n'amajambo meza yubaka abantu, voilà bakagukorera nta kibazo. Aho ni sawa. Hama mu vyerekeranye no muri mu mafilme, hari igishasha, hari iyo filme mwaje gukora, hari iyo bihari iri mu gusohoka, byo byifashe gute? Filme je iyo njino mbanje ku kazi, ibikorwa ni byinshi, indirimbo zirahari na filme zirahari. Hariho filme je ngo bandabivuge. Ndabivuge babwire hariho filme turiko turategura, mugabo kubera ntituyivuga ko byinshi. Ni filme yitwa Umwamikazi Lesia. Muyirindira nigishikana kuri izoba iryoshe. Sinzi ngene inzi ngo mwararavye izindi ashobora kuzuhagariza ime gatoya akantu gatoya message ndabivuga ko muzokurikirane page yanje ya Facebook, byinshi muzobibona. Ndabahaye titre ni filme ihera cyane. Ni filme ihera. Donc c'est mugabo hariho na filme y'amasezo yo nayikoreye mu gihugu ca Tanzania, yo n'amasezo. Wakinanye n'abandi bakinyi bahari muri Tanzania. None Cassandre kubera ko ukunda kuririmba mu Kiswahili? Urabona nyene turi muri East Africa, before yuko tuvanga, urabona nk'ubu ninaguma ndirimba ikirundi abo hakurya ntibazonyumva. Urumva nuko turavanga n'ikirundi ndakiririmba. Nk'ubu yikurikiranye indirimbo zizoba ari ikirundi. Hama nk'abana bari inyuma yawe bakeneye kuca mu nzira wowe uriko urafata, ni izihe mpanuro ushobora kugenda ubabwira nk'abantu bakubona nk'ikiyo? Jewe nibaza ko twese tutaratangura twifuza kuja muri bijya bintu, tuba dufise ubwoba, tuba tubona umenga ntibizoshoboka. Ico genda nukuri ndabaremesheje, nta kidashoboka kandi kira kintu kiba ku mwanya wacu. Wizera Imana gusa, ico yakwandikiye gushika kizoshika tu, kuko twese twari hajya tubona umenga hari ahantu sinzohashika. Mugabo nka jewe nabikuriyemo, mugabo nabikuriyemo jare ngiye nk'indirimbo ya mbere nayanditse nko mu 2013, ubwo nagiye kurimba muri 2020 ya mbere, indirimbo ya mbere umva hari habuzi donc urumva Imana itararekura ntabwo ushobora kugira, umva ni gihe cy'Imana. Tanko watangwe gusohora indirimbo ya mbere muri 2020, ariko wari watangwe kuyandika muri 2013. Mugasi yo naririmbye naciye ndirimbiye ijya 2013 n'ubu sindayiririmba. Ariko ntigeze bishika ukumva ko umenga wobihebuka bivamo ugashika intege.
sinzi ivyo birashika mwe bivanye nyene n'ubuzima personnellement ariko bishitse waciye wifata gute kugira ngo iki cyagutumye utena urabona iyo igikorwa ari ci wawe naho wiyumvira kubivamo ntibikunda iyo igikorwa ari ci wawe iyo ufise impano ari ingabire Imana yaguhaye uragerageza gushaka kubivamo ariko ntibikunda Sandi twakubonye mu kindi gikorwa ngaha ushobora gufasha abantu abadamu abamama bafise abana abakobwa bafise imitahe mito ikibazo ca mbere nashaka ndakubaze ko wiyumviriye gufasha abadamu gusumba abantu n'abagore gusa canke nibo twabonye gusa n'abagore gusa canke harimo n'abagabo canke harimo n'abahungu bon jewe iki kintu naciyumviriye hari nkitangura kuza mu gihugu cy'u Burundi hari menga muri 2020 niho natanguye kuza nyene nkahura n'abamama rero nari maze nk'imyaka 9 ntaho nyura mu gihugu nkabona kwere abamama bikoreye imicungwe abikoreye imyumbati bamwe mere nkamubaza afise umwana ku mugongo n'izuba kwere rinini ndamubajije ufise umutahe wanga akambwira 10,000 5,000 havuga uyu mama kwere yitanze akaja mwibarabara kwere n'umwana ku mugongo numva nkafata mbere na cagiseke nkakimura nkaca ndamurangura hari nabo namusa nk'umuranguye nkamuhebera n'ivyo afise akagenda kurindangaza kandi woba ari umutima wuko wabaye hanze umwanya munini yatavye wabonye canke n'umutima w'ikigongo wamanye kuva kera n'umutima w'ikigongo ndibaza namanye kuva kera kuko naho ntari bwaze mu Burundi jewe umuntu antuye ikibazo wa kuri telefone ndagishoboye ndagikora urabona ko nari sanze ufise n'ubundi lebo yo kuvuga ati nteruri impano z'abantu fasha abanyempano so ni emotion gusa yabaye nyene mbona ko abo bamama no begeranya bake muri bo nkabahama igikorwa kikaguka nkuko nyene mwabibonye byabaye bizokorohera none bizobandanya urabona yuko bizokorohera urafise abantu bazosigara barabikurikirana ngaha mu Burundi ni wagenda bizogenda gute uribaza ko bazobagirira confiance nkuko wewe bashobora kuyikugirira kuko urumva barashobora abamama barashobora kuba bavuga bati umumama arafise umutima woroshe nitwa tuzomugirira icizere uribaza ko abo bandi bantu bazosigara barabikurikirana bazobagirira icizere nk'ico wewe bari kukugirira jewe sindabizi neza nkuko nabibabwiye hajya nababwiye hare tugiye gupimana ubwizigirwa tugiye kuri abantu ubwizigirwa ndabizere namwe munyizere rero unamba ujya zosigarana ibikorwa sinzi vraiment ngene bizogenda sinzi namba bazoza barampa information gusa ninabona bigenda neza sawa mbonye bitagenda neza nzashobora gusimba nkaraba aho bigeze hama tukaraba ikibuze tukakironkera inyishu gusa tugutera intege ku mutima ufise wo gufasha abanyempano yaba n'abantu bafise imigambi mito ariko ku bantu bafise impano ushaka gufasha abamafilime baba barabasize inyuma abamafilme mboje sindi jenyene hariho n'iyindi company Eden Talent urumva impano yinyegeje harimo intuze kategori ya Riva Hot Films harimo abakinyi ba film kubera ntuze Let the Star Shine ni wanje muga yavyawe na Eden Talent ya Happy River rero ko Happy River aho hariho Riva Hot Films irahari irandika abanyempano ba film kandi baratanguye barakina none nka wowe basi ushobora kuba warajabutse inzuzi ushobora kubona ngena abandi bantu bakina amafilme bo mu yandi mapeyi ushobora kuba wideplasa kenshi ugatandukanya ibihugu n'ibindi ubona ngaha mu Burundi amafilme gukina amafilme bigeze hehe amafilme yo ngaha mu Burundi ageze hehe turashika intambwe iracari ndende ngira ngo jewe nije nzotangura gushika gutobora wibaza ko naye habuze aracabuze ibintu byinshi cyane uri kuraraba filme jare z'abazungu canke z'abahindi turacari kure cyane rero je hajya niho nshaka ngere hajya niho nshaka gushika uri kubikora hashaka kandi uri kubikora gute kugira ngo ushike hajya ndindira murabi iyi filme ije muzocamwe tuzobona tuzokubona muri Hollywood canke Bollywood mu Hindi canke Nollywood Imana ibishatse tuzohashika ariko woba ufise plan muri kazoza kuzobasi ugira connection y'abakinyi b'abarundi hamwe n'aba Nigeria kubera aba Nigeria bo urabona bageze kure barafise imipaka ukuntu iba yagutse woba ufise icyumviro cyo kuzokora iyo connection jewe
nshaka kugera cyane cyane hariya no muri Nigeria haracari hato mu bahindi Okay. ko ariko ukunda cyane abayindi kubera barakina neza oya na filime z'amanaci genda oya zaba naho zubari z'abahindi zigiye usanga zimwe indirimbo zirashobora gucamo mugabo si ico genda aba action na directing vraiment ego. Okay. Tukushimire Sandy. Kandi twizera ko tuzagira urugendo kwiza. Sinzi ko yica hari ikindi kibazo yoba. Nta kibazo wese kumutera intege akabandanya cyane. Wakoze cyane kuduha umwanya, surtout warurushe, wari mu bintu byinshi ukaduha umwanya. Hama umuntu wese yoba atari yabonesha kuri chaîne ya Sandy. Murabyumvise yitwa Sandy Nduwimana, mwiyabonesha. Arafite n'izindi mbuga ngira ngo yoba ashobora gukoresha. Sinzi ko afite n'akajambo yobabwira abandi. Facebook ni gute, Sandy Nduwimana nyene, YouTube ni Sandy Nduwimana, Instagram ni Sandy official, Twitter nayo nyene sinkunda kuyikoresha cyane, sinibuka n'izina nabyibage, na TikTok, Snapchat, urumva utuntu twongenda gusa ngiye kurunguruka nkaca mbaye. Ariko uravyumva urazi ko umuntu ashaka gutera imbere surtout muri iki gihe ategereza gukoresha izo mbuga cyane akagira ngo jewe rero nkoresha ikintu ciyubashe nkoresha uretse izo zindi mbuga ni email. Email yawe nayo ni gute? Umuntu ashaka kwandikira info Sandy 17 a commercial ya hopo.fr.com sorry. Si kandi si sorry ni Sandy ni info Sandy 17 a commercial gmail.com nari nihenze. Okay. Rero akajambo kanyuma ku bakunzi bawe canke abantu baba bari muri diaspora baterekwa mu Burundi badashaka kugaruka canke badashobora gufasha ibindi bikorwa bafite amafaranga, ikintu wo bashikiriza kugira ngo je ico no vuga burya gufasha mere cyo gufashana umutima n'umutima kandi twibuka iyo twavuye natwe burya kila muntu wese afite témoignage yiwe wibuke hariya wavuye hama wibuka abandi ikindi naco aba diaspora badashaka gutaha muhira n'ukuri hararyoshe aha na jewe iyo hageze gusubira hariya nyene umenga ngenda ntashaka ariko urumva nuko nyene niko bitegerezwa kuba naho dutsabye indaro turasubirayo hama tukagaruka muhira. Okay. Abagukunda bagukurikirana nakaye kajambo kandi nabo ntaco no babwira atari ukuri mubandanye mudushigikira kandi Imana ibampera umugisha cyane. Okay. Murakoze cyane rero kutumviriza mwakoze. Respect. Murakoze cyane. Umukama Imana bane namwe abe mu byanyu no mu banyu. Bye. Bye.